kende nkeyo nago tigana na yuni kubona wananchi bagendretse gosemigwa anasenchera yokonyara gukora chisegi chigenkana boiga malitage nkyo anene asabana abasubati numujega obaka okolekana imiye county ya Kisii okora wane wizara yobochenu amo nebyombe binde anebiri bikurwania ebinyinyi byenyamureo omurikyo ito obene omanyikante buna Josephat Amisi nigobona abaka gotwarganira roboti orwa omurobyo okolekana sensemo yatendere asebunge ya mumachoge chache imeye county ya Kisii. Omurobelio o stop triple threat nigo chagetegone serikali enene isi yoborai bwe wizara yobochenu ilikoenekia onyale kwa bago kanya chisegi chegenga obolito bwa mapema gochia sabana chinyaruka nabo igogo kiya ukwambukirwa kubureire bwe nyamoleo ayangolengana no muliki obotambase wizara yobochenu Susan Mochache. Hadi huu ukazinduliwa na waziri wawili, waziri Kagwe ambaye ndio waziri wangu na waziri Matiang'i ambaye amesimamia wizara ya Interior na maafisa wake wote mnawaona hapa. Wakazindua pamoja kwa sababu janga hili ama majanga haya matatu ni maneno ambayo yanahusu jamii. Ni maneno ambayo yanahusu wananchi. Susan Mochache ni yakwa na lisikolia lero ikireikira no musangirikano monene pokoena na maegerio ochia saba menyi anenebe county ya Kisii asegeti ya tendere asanyara ko bakomerana amona abakoli emeremo be wizara eyobochenu elikoene kinga banyale ko bagosegetwa koenekia inga banyale ko bagotenenia amangana yakonyara ko bakolekana ase ebisaku kwa jukumu lao la kulinda watoto wetu ambao ndio watakuwa ama tutawachia nchi, kwa sababu sisi pia tunapita, sio etoko nyora ina mbene ne konyoro burwaire bwaye chaibi nabana yani asabantu emiyemo abantu 60 igo barabana nonyerabo Susan Mochache nakwanera igoro yugo chando nonye kwa bana bamura anene asanyara ko bako basemia baiboli tibanyara ko bakobeka chinguru cyabo chinyinge nakweneke banyara ko bakumurenda omwana nyaruka nabo igo banyara ko bakwenekia omwana umumura nero nyale ko bakonyora obolendi bwa bene ase banyara ko bakomenya maeno oranyore ng'omwana w'omumura okorirwa mang'ana amabe osarekire onyoriro urwairobo naende muna totarigo kwane kiare tobwetengana mang'ana aya ne chinsoni ya tigatokire omwana oyu onya gutandika ngoraigo okirakiri elinarwarete wanyorosoira marwa wanyorosoire konyutinya sore tarikendege gusumbura omwana oli nebintu biri byakoretwa sobona bwaye gati yabali banyarako bagwikirana omuyego yo no mosibati Rutha oyo tenenete ekanso yokurwania oburoire bwenyamoleo oyonyara ko bagosegeta bagaka banyara ko bakwireri bagalia bene na koenekia chisegi chegenga chanyara ko bachikoera na boigo okwarukiwa kwa bana abaiseke. Mko na ule uwezo wa kumaliza wazee wa kijiji, wazee wote community volunteer, kwa sababu wazee wakisimama kwa jamii kama hii waseme leo kesho tutaki kuona vita na dhuluma ya wamama, tutaki kuona vita na dhuluma ya watoto wetu, najua itawezekana. Kwa hivyo nawaomba kwa ile nasema with humble plea to you, tafadhali wazee saidiane na mama. Oigo omuwaziri bwobochenu imeye county ya Kisii Sara Nyamache niganyara koba gakobagania abamenyi be county ya Kisii banyara koba gwesokia sobonge na kwenekega banyara koba bakonyara echanjo ya COVID-19 eyegendeta bonoge koenanwa ase e county eyo engima bigi bali bataraba vaccinated banyole sindani ama NP bali banyolire mbali konya banyolire sindani orwairo buna bakuna muri ko banyegeria. Reporter ya Ndizi